Pak Bokir buka kos tuh di Kampung Bengek. Pak Bokir KOST, kaos teh. Jadi kaos teh, kaos kena teh. Ini koran enggak? Koknya ini apa loh? Kos. Kosnya. Kos. Kos, ya kosnya dongos. Jadi tehnya? Tehnya longgar. Dong. Kenapa? Di koran tuh ada iklan Pak Bokir buka kos di Kampung Bengek. Buka kos? Ah. Artinya kos apa sih? Ya. Kos tuh sama juga rumah kontrakan yang sekamar. Itu nama rumah kos. Nah, kalau kos pikiran gue tuh kostum, pakaian seragam. Kalau kostum itu pakaian. Iya. Kalau kos itu rumah. Sepetak-sepetak. Nah. Lah, ini rumah sekarang pakai sepetak-sepetak kayak orang nyawa ya. Bukan. Hah? Tapi kalau buat kos itu kan bayarnya bulanan. Oh, jadi banyak penduduk. Nah, kalau misalnya kontrak itu bisa juga tahunan. Kontrak tahunan, ada yang bulanan. Nah, kalau yang bulanan itu namanya kos. Oh, kalinya garap ngomongnya gak nyata. Gitu kan. Oh, kalau ini suka menyinggung soal ngomong. Bukan soal ngomong, ini enak. Mungkin tambah masyarakat kita mungkin enak. Jadi perempuan cewek-cewek mungkin banyak, janda, perawan kita ngelancong terus. Enak kan? Begini, masalah lancongan mah kita di dalam namanya kita waktu kita kontrol banyak. Oh, Pak RT baru sampai Pak RT. Malik mana sampai Malik? Belum datang Pak RT. Malik. Belum sampai dia. Mana? Belum datang. Panggil. Belum datang, dipanggil kemana? Belum datang. Kamar mandi. Belum datang. Bukan di kamar mandi, belum sampai. Le, Ale. Belum ada. Belum datang. Le. Lah, Malik kagak dipanggil baik. Belum datang. Tidur. Belum datang. Kata belum sampai dia, belum sampai. Nggak ngerti amat. Pada ngobrolin apa lo? Ini RT nih tuh di koran ada masalah ini kos. Berita kos Pak Bokir buka kos di Kampung Bengek. Assalamualaikum. Ya, pagi-pagi. Pagi-pagi. Gini hari bukan kopi yang diatur, segala koran direbut-rebut. Bukan koran. Nah, ini kampung kita nih. Iya. Iya Pak tuh. Bokir buka kos di Kampung Bengek. Itu Pak. Masa di koran? Di koran udah masuk aja kagak tahu. Nah, jadi marah-marah sama orang. Orang Pak. Siapa ngasih izin ini? Nggak tahu. Nanyanya sama dia. Sama ini tanya. Hah? Sama ini tanya. Siapa yang ngasih izin? Tanya ini. Tahu. Kagak itu. Pak Bokir buka kaos. Nunjukin lu sambil nunjukin apa? Buka kaos sama baca lagi semua. Pak Bokir buka kos tuh di Kampung Bengek. Pak Bokir KOST, kaos teh. Jadi kaos teh, kaos kena teh. Ini koran enggak? Koknya ini apa loh? Kos. Kosnya. Kos. Kos, ya kosnya dongos. Jadi tehnya? Tehnya longgar. Ya ini kira-kira udah lapor sama Pak RT. Pak Lurah kali udah tahu? Bener Pak Lurah udah tahu. Pak Lurah kali langsung sama Pak Lurah dia. Pak Lurah? Langsung sama Pak Lurah kali. Apaan? Urusan mah nggak bisa langsung dengan Pak Lurah aja. RT gua dapet diajarkan RT. Itu marahnya sama gua. Nggak bisa, gitu urusan mah harus ada salurannya. Ya, coba aja tungguin Pak Lurah, barangkali apa aja langsung ke Pak Lurah lupa ngasih tahu Pak RT emang. Pokoknya kalau dia belum ngasih tahu gua, lu jangan kasih nih, tutup. Macam. Bagi Pak Lurah. Bagi Pak Lurah. Eh Pak. Biasa. Ini Pak, ini lihat apa itu? Apa? Ah ini. Pak Bokir buka kos di Kampung Bengek. Nah, urusan apa? Ya nggak apa-apa saya Pak. Sama dia. Ya dianggap RT. Gila, dianggap apa? Emang gua tahun RT? Pengen dianggap apa emangnya? Lah terus gimana? Ya, ini lagi diributin, Ini Pak. saya lagi ngeributin, Pak. Itu udah ada izinnya apa belum? Jadi kamu bengek kan RT saya, Pak. Ya, Iya. Inilah. Iya kan? Iya. Semua orang-orang udah pada tahu, Pak, selebar jagat udah tahu saya RT-nya. Iya betul. Tapi adanya ini, Pak, saya nggak belum tahu ini. Ya sekarang Pak RT mau bagaimana maksudnya? Ya nggak bisa begitu urusan mah. Coba deh. Nggak bisa, saya nggak kasih. Belum ada izin. Iya, jadi kalau kita bertindak kita harus berpikir dulu, kita tunggu dulu dia apakah udah memberi izin atau udah minta izin ke kelurahan apa belum. Dan kalau memang belum kita tunggu, kalau memang kita tunggu dia juga nggak datang, nggak lapor, nggak mau minta izin, langsung dia membuka terus. Nah itu boleh kita Ambil tindakan. ambil tindakan. Kalau pendapat saya begini, Pak, izin dulu, ya nggak ke RT. Nah, yang dari RT nanti bisa ke lurah, nah baru di koran. Ini di koran dulu. Dia nggak apa-apa, saya bakar, bener saya mah. Jangan, jangan begitu. Itu kan orang berusaha. Jadi dia ngadatnya kayak Durmin. Enggak, biarin, Pak. Gua kalau gua kagak Antepin. Bukan salah terjadi. Biarin, dia jadi ganti rumah orang. Antepin. Ayo, jalan udah jalan. Tenang teh, tenang teh. Udah jangan apa-apa, RT, Pak. Ya nggak, Pak? Udah, belakang aja. Sono, ayo pergi, pergi. Ngadat kagak ada susunannya. Mungkin banyak masyarakat kita mungkin enak. Nah. Ya, banyak pemasukan uang yang bikin KTP. Dana kita juga ke kelurahan juga banyak, Pak RT. Ini. Enggak, mendingan bakar aja bener. Dia jadi ganti. Tuh pengen tahu apa pakai gantinya. Belum tahu kali siapa saya kali, Pak, pada. Nama-nama sendiri lupa. Ada. Iya begitu. Jadi kita bertindak juga boleh kalau memang dia ini udah melanggar peraturan. Bener Pak Lurah. Kalau dia masih mengikuti peraturan kita nggak boleh bertindak sewenang-wenang, Pak RT. Dengan Pak Lurah sadar orang Itu kan orang datang ke sini, berarti kan tamu kita. Kalau memang ini Pak Bokir udah membuka perusahaan begini, nah ini berarti dia nih menyalahgunakan. menyalahgunakan, dia ini belum melapor ke kita sudah membuat mampet yang begini. Iya, saya kalau ngeliat begini pun sampai kagak kesel, Pak. Lah izin belum sama kita, ngasih tahu juga belum. Nah, kan kita tahu mau ke Bokir. Udah bakar rumah orang. Nah, kalau bener-bener, Pak, dia malah saya. Mudah-mudahan aja merembetnya ke rumah orang lain jadi ganti kan dua rumah. Benci aja orang adat aja nggak tahu. Ah, sekarang begini aja tindakan kita tunggu sampai kira-kira dia berkembangnya kapan, dia mulai berusahanya kapan, dan orang-orang itu yang datang di situ, orang-orangnya kira-kira udah pada lihat buktinya belum? Saya juga belum tahu persis, Pak. Ini baru baca di Koran. Gua ngomong koran sampai lama amat sih Nur. Itu saya Jadi juga belum lihat kesananya tempat kosnya belum. Sekarang gini Pak, saya usul sedikit, sebagaimana saya namanya tugas dari Bapak. Jangan sampai rumah Pak Bokir langsung dibakar sama Pak RT. Saya cek dulu bertiga sama Pak Bodong gimana mertua saya Pak. Oh bisa begitu. Supaya namanya hal-hal ini jangan jadi menjarar. Menjalar. Menjalar, jangan sampai menjalar. Ya baiknya begitu dilihat dulu. Iya, Pak. Kalau memang itu dia betul udah menampung orang-orang yang di situ kira-kira sampai sekarang inilah kita tunggu. Ya makanya. Apa kalau urusan ribut, urusan umpamanya apa-apa gitu laporannya ke RT. Kalau gue begini nggak laporan ke RT. Enggak begitu Pak RT, kita harus kita encek Gua dulu. nggak kena, gua nggak kena. Ya, kita encek. Nggak kena kan pengaruh siapa nggak bener-bener, gua mau bener-bener. Sabar dulu Pak RT, urusan ini mah kita jangan emosi aja, ya enggak? Bisa, boleh lah. Gua nggak tahu sendiri pan dari dulu pan lah, kagak tahu ada.